Phung kaham. Media rokno belai khe hambai yapharo chini oro phaimani bagwi. Chwng Chengkhoro kami, Belbari, West Tripura. Chwng tini oro nokni media ni through theke chwng sana muchungo. Phainai 7 January 2023 o chwng oro kaisa second badminton tournament songsawi tongo. Abo Chengkhoro kami youth bai organize khaijaknai. Tai aboni loge supported by chini TTADC government, tai collaboration o tongo chini Chengkhoro kami, Chengkhoro Welfare Society. Hwnkhe chwng o badminton khela simi thwngya, chini o khela ni twi chwng awareness campaign bo khai tongo. Chini theme hwnkhe drugs abuse. Chwng bahai khe chini borok rok, chini Tiprasa lukurokni bisingo tabuk drugs kwbangma use khainai chwrai rok tongo. Aborokno chwng bahai khe phiyogwi man, abono twibo chwng awareness khainai. Tai women's tai children rokni crimes choli tongmani, bwrwi bwsa ba tai chwrai rokni bisingo kaisa crime choli tongmani, aborokno chwng bahai khe abono, aboni twi bahai khe samung khaiman, aborokno bo chwng awareness campaign khainai. Tai kisa hwnkhe tabuk chwrai rok lama rogo bike chalok laimani, road safety kwrwi, helmet kwrwi chalok laio, tai over speed, tai drink and drive rogo chalok laimani, abono bahai khe chwng mwthagwi man, aborokno twibo chwng awareness campaign khainai. Chini oro kwbangma resource person phainai 7 January o. Hwnkhe abono twi chwng badminton tournament bo songchakha. Je thwngna muchungnai rok, norok 7 January ni bisingo norok registration khaimano. Sorry, 6 January ni bisingo norok registration khaimano. Oro contact number norokno rwjaknai tolao. Hwnkhe a tolao norok call khai online, offline norok registration khapi mano. Tournament hwnkhe single bo mwthangjaknai, tei double bo mwthangjaknai. Hwnkhe aboni bagwi norok taratari kisa 6 January ni bisingo registration khaima hwnkhe belai khe chanai. Hwnkhe aswkno hambai. Thai hwnkhe bo jaga nongni o je songchakma jaga? Thai hwnkha hwnkhe Chengkhoro kami, nearby Belbari, tai Montfort School, Montfort.